sa bojí zašteknúť. Jednotka ti nič neurobí. Na dvojku. Mi to zbavila, neviem, ako zvládneš. Urobíš. Gero. Daj mu to na krke šteká, Nechám. čo to spravíš. Nechaj ho. Daj ty. Nechci to. Daj na YouTube. Či na Facebook. Čakám, keď ho šláhne ešte. Čak. Ona čaká, že kým sa to šláhne, vieš. To daj na Neboj sa, poď sem, Terka. Poď. Rozbije stoličku.